O bir atnı alıp, güzel bir atnı alıp, onı süslep, er bir evge kirip, davet ete. Er bir evin bikesi çıqıp, teşekkür ete davet içün ve eger o aileden eki ya da üç adam toyğa kelecek olsa, Atnıñ yelkesine güzel böyle ya tasmalar, ya güzel teri keseçikleri, ya da güzel material keseçikleri bağlanıp, böyle atın yelkesini böyle ne eteler, süsleyler. Ne içün kerek? Çünki soñ bu adam toy sabısınıñ evine qaytıp, atın yelkesindeki olğan örmeçiklerge köre toyğa qaç adam kelecek dep sayıla. Bu atlı adamın arqasından sürüsünen balalar, koyun balaları yüre edi. Çünki at oyunçaq kibi o qadar renkli, güzel öyle renkli tüslerde Süslengen bir at, elbette, men belesem, ev bikeleri belkim balaçıqlarğa da konfet kibi, şeker kibi bir şeyler de bere ediler. Çünki hayırlı haber ve böyle davet, davetiye kibi evlerde sevile edi öyle şeyler. Здесь символьно передала лошадь как ат Мрат это силу несет в виде желтого цвета, это как желтый, золотой цвет благополучия и достатка. Девочка маленькая, это как идет будущее за нашей молодежью. Ну и непосредственно на заднем фоне идет Бахчисарайский район, потому что во все времена как бы Бахчисарайский район, он у нас была как столица.